tubifurize urugendo rwiza. Muri urugendo barimo ntihagire na kimwe kizobahagarika mu izina rya Yesu. Amen, amen. Uhoraho abarongorere mu kugororoka mu izina rya Yesu. Amen. Nashaka nakira ishengero ry'Imana. Twamaze kuramukanya, twamaze kumva indirimbo z'ubwoko bwose butari buke, aho turiko turahimbaza Imana. Iyo umuntu ariko araririmbira Imana aba ariko asenga ngo kabiri ariko batubarira. Haleluya. Twamaze rero kuronka ikigongwe c'Imana yatwakiriye mu ngoro yayo. Ubu nanje nashaka nk'umwungere ndabakire mu izina rya Yesu Kristo. Ndabakire mvuga nti Yesu n'Umwami akongera akamukiza mu bugingo bwacu. Amen, amen. Ijambo ndakuzaniye uno munsi nashaka kukwakiramo turisanga mu gitabo cya Yohana igice c'icumi, aho Yesu abwira abungere biwe, abwira abazosigarana ubwungere ngaha, akababwira ati ni jewe mwungere w'intama, ati kandi ndi irembo ry'intama. Haleluya. Ati ushiyeko arashika mu rugo kwa Data, agaheza akaronga agakiza, agaheza akarisha ubwatsi butotaye. Haleluya, haleluya. Narira kuzaniye rero iryo jambo bikubarira ngo Yesu n'Umwami kandi n'umwungere mukuru, ni irembo ry'intama. Iyo winjiye muri iryo rembo uraheza ukarisha ubwatsi butotaye. Haleluya. Iyo inka igiye mu cibare gitotaye iraheza ikagikazibuha. Ndabifurije ko mubyibuha ijambo rya Kristo. Ijambo rya Kristo ribabereye ubwatsi butotaye. Amen. Ijambo rya Kristo rikomere muri mwebwe, kuko muri Kristo niho turonka ubugingo budashira. Haleluya. Niryo jambo nashaka kwakiramo ishengero ry'Imana. Mukomere ku rugendo turimo, ibisitaza n'ibizobura, ariko dukomere ku rugamba, kuko icyo dukomerako, igituma dukomera nuko tuzi uwo dukurikira ariwe Yesu Kristo, atubaniye ngo niwe bwatsi butotaye. Haleluya. Kandi igituma dukomera nuko tuzi ko uwo dukurikira yatsinze, nawe ni Yesu Kristo. Haleluya. Iyo bikukurikira umugabo yatsinzwe, ujugira uti najewe baraja kumubita hasi, ugenda ufise ubwoba. Ariko twebwe uno munsi uwo dukurikira atubarira ko ari umwungere mwiza, akatubarira yuko ari we rembo ry'intama, kandi yuko ari umwungere mwiza, kandi yuko intama ziwe zose azizi amazina. Haleluya. Yesu aratuzi rero. Niwo muri kumuti Yesu arakunze. Niwo muri kumuti Yesu arakunze izina. Turi intama za Yesu Kristo. Haleluya. Kandi iyo ngo intama zizi shebuja, ngo arazihamagara zigaca zimukurikira, kuko zizi ko azizi, kandi zizi ko ijwi ryiwe ari ryo nyene rikorera. Haleluya, haleluya. Rero niryo jambo nashaka ndabakiremo, dukurikire inzira ya Yesu Kristo, kuko tuzi ko ariwe mwungere aturagiye, kandi azodushikana kwa Se yarabitubariye. Duciye kuri we dushikira Data wa twese muri mwijuru. Ariko woshengero ry'Imana, ntimwibagire yuko ijambo
bitubarira ko Yesu ari we yaturemye kandi byose byaremewe kuri we. Haleluya. Yesu ngo yamanye n'Imana. Haleluya. Ngo niwe yaturemye no kuba witwa umuntu ni kubera we. N'inzu yitwa inzu kubera Yesu. Haleluya. Iyo atabawe yahaye ububasha Adamu ngo yite ibintu byose abyita amazina, bituba tufise aya mazina twitwa. Nawe